Peter Watson. Peter. Peter. Hoff, gymeriad wedi Peter. A bos. Byddai'n ôl wan iawn. Mae'n fwy unigryw, mae'n rhaid i mi ddweud. Bod o, ti'n bod, yn eitha hen, mae'n rhywbeth blentynnaidd amdano fo hefyd, mae'n rhywbeth diniwad. I thought that the character of Peter, from Chloe's perspective, was really cute. Diolch, Barry. I was like, oh my gosh, Peter's amazing. And everyone looked at me as if to go, okay, you clearly don't know who Peter is properly, but that's what I wanted. Ond helpu fo iddyn ni de, Barry. A mae'n ei ti rhywun sy'n isio i hygio, a hefyd beth nesaf ti jyst isio rhedeg i ffwrdd yna fa achos ti'n gwybod beth yna nesaf. Take me back! Hey! I'm sorry. Mae'n aberig o jyst gwneud nytar neu rhywbeth i'w feddwl. Do'n i'm eisiau fo fod yn y dyn drwg y ddilyn felly, o'n eisiau fo gael lot o othraidd efo. Mae'r actor Glyn Pritchard sy'n ei chwarae fo yn dod â elfen doniol Ond amdana i. i'r cymeriad yna sydd mor drist a tor calonus. O'n i'n fel gen i gyfrifoldeb i'r bobl sydd yn dioga o salwch meddwl. Be dwi'n licio am Peter ydi, Barry sy'n rhedeg o wing, ond o fewn cell nhw, Peter sy'n in charge. Mae Barry slightly ofnod ymwyl. Ti di'n dweud, Peter? Be ti di'n dweud? Be sy'n dod yn amlwg i gyda'r stau, dim gyda'r reswm da i fod ofno.